Tuni a Bible chang sim diu chu ahile, Johan sut Kipana Thupha bung 11, chang 1 a kon hin gasim u hitin. Mariam le asopinu Martha chenna Bethany khoa chun mi khat amin Lazarus atiu chu ati anan. Chule ana a chu Pakai thaonu a asama akeng theng ima Mariam sopipa Lazarus chu ahi. Hijeh chun asopinu tenin ahenga mi asol lhonin ajah a, Pakai, ven, nangman nangailut chu anai, agatisah lhone. Ahivangin Jesun ajah phatnin, hiche nat hi thina ding ahipoi, hichea chu Pathen Chapa choiana aumna dinga, Pathen loupina dinga bou ahi, ati. Pathen in thuteng tah simdoh phatthei boh peh hen lang. Tunia chulai Bible chang simnauva kona hi Pathen thudol a ikijil diu, keima henga jong Pathen in eiseipeh khat kahin seinom ahin. Tulai tah idinmun u toh jong kitoh in kagelin, ithupi diu chu ahi a ahile, ihinkhoa ahilouleh ichunga vangsetna thilsoh bang khat hi Pathen loupi kiphonna ahi, ti hi tua ihoulim diu ahin. Avel in gasei kit le, mihem in ihinkhoa vangsetna ahi tia ingaito thilsoh ho, dammona jong hithei, sum le pai a vangsetna jong hithei, chuteng le lampi chom chom a min eibol engsetna jong hithei. Ipi lam chu hijongle, dammo veise hen lang, sum le pai tu genthei hahsat hen lang, min dihlou tah a eibolna hijongle, Pathen loupi kiphonna ding ahi ti hi Pathen in hiche Bible chang mangcha a hi kei jong eihoulimpi ahin. Thusei dinga deisahna eikipeh a, tuni a thusei ding pan, hepa nang hung pang tia kona chu Bible chang kavet le, chulai Bible hi kalungsunga nasatah in ahung lut in, hia chu phat chomcha khat sunga hiche thu hi iga kihil nom u hi ahi. Pathen thu hi amang theite dinga lhagao lama sochatna jong ahin, tahsa lama jong khantouna, inchenna, chihna, thepna ahi. Pathen thu hi amang theite dinga hi lhagao lam seh hilouva tahsa langa dinga ahung phatchomna lentah, keima hinkhoa jong lentah kakimudoh tamtah um ahi, ti ahi. Hichun tunia jong hi Pathen thu hung kisei ding hi amanchah jeh ithem uva ahile, nangma lhagao hinkho namanna seh hilou, tahsa a nahinkho namanna a jong nasatah a napanpi thei ahi ti thumakai dol a iga sei ahi. Sei bang chun mihem hin khatvei kom le ichunga thilsoh igentheina, keiman jong tamtah kahen ahi, kagentheina a kakigel, khonunga Pathen loupi kiphon jalna a hung pang hi nasatah in kageldoh atamin ahi. Apet chule akihethem thei jipoi. Lhasetna nakigelin, ahilouleh min ei engbolna ham, min ei deimona ham, min ei dem ei seisetna ham, min dan dihlou hilai chungchang thua thangthipna jeh a eibolna ham, ikhochen ivengchenna ham, ahilou ahile insa inlhang ham, ahilouleh jat le nam kikah jenga jong eikibol engsetna, hitobang bol engsetna chu ichung uva alhun laitah hi nam thudol in kisei le, tahsa lama individual a ithoh pau thu chu chom hile, chuho hi kangaito jing laiyin lungkham tah a kaum lai chun, Pathen in eihoulimpina khat hi hiche laiya Bible chang hi ahin. Hia chu hichea thusima hi isim u hi ivet a ahile, Lazarus kitipa hi hatah a hung dammo phat na chun, ama hin sopi ni anei ahin. Asopi teni hi Martha le Mariam ahin. Ahile amani hin kidang tah khat chu hitobang nat khesoh genthei asopipa uvin athoh laitah a chu, a insa a inlhang hetsah louva Pakai hetsah dinga mi asol lhon ahi. Hiche hi lesson lentah khat a ikilah diu va kadei khat chu ahi. Mi tamtah hin Pathen kahouve iti vang uvin hahsatna itoh tengle isopi akigeldoh masapen in, iphung mi akigeldoh masapen in, ahilouva ahile doctor ham khat chu kigeldoh masapen hi chu, louthem ham khat chu, ahilouleh insa inlhang chu igeldoh masapen in ahi. Amavang hichea Mariam le Martha in ageldoh masat pen hi Pakai ahi. Tunia hi, hiche insung miten, houbung mite le Chule hiche thusei ngai ho jouse koma kasei nom chu ahile, genthei hahsatna, lengvaina, nat hesoh, gentheina natoh teng koi nageldoh masat pen am? Nageldoh masat penpen chu nakithopi thei ding ahile mi vangpha nahi. Kachate koma kasei jin, ajeh chu atamjo amaho hi in na umlouva mun danga college kai ahiuvin. Ahile amaho koma kasei chu nat hesoh genthei nathoh ham, dammona nathoh teng ule, nanu le napa kei neigeldoh ule, apetpet na kakithopi theilou diu ahi. Ajeh chu gamla tah a, kilometer tamtah a, kilometer 100, 200 val a kikhen ihiuve. Khatvei kom le kilometer 500, 1000 a kikhen kom jong aum thei, nakholchin nauva. Chuteng chule Pathen nageldoh masat pen diu ahi ti hi kaseipeh jin ahi. Hichu tunia jong hi ichate ahin eiho ahiuvin, igenthei nauva, ihahsat nauva, tahsa dammona ham, ahiloule nehlou chahlou thu ham, insung gentheina ham, ahiloule min eibol engsetna ham, tulai tah inamun jong ithoh lai tah uva hi, koi koma chu igenthei nau ilhut masat pen uvam? Khatvei kom le kangaito jin, inam genthei nauva jong hi, ilung u adon kheh phat na hi Pathen igeldoh u khat tou hi diham? Aphat na Pathen ina geldoh lou u hi diham? Aphat na Pathen ina doh lou u hi diham ti hi kagel kom jong aum in ahi. Hia chu tunia hi apettah a Pathen geldoh hi Pathen in eipanpi na dinga thil kho ahi ti hi iseidoh nom u ahi. Abana hi vet kit na ahile aman in ageldoh jouva chun mi asol uvin Jesu Christa chu nangman nangailut chu adammo tai, tin agaseipeh u ahi. Chua hi vet le nangailut chu, Pakai in angailut thei insung ihi nauvem? Ti hi kalungthim a hung lut kit ahi. Pakai in apetpet na eingailut thei hinam, a relationship u hi kasei ahi. Jesu Christa le Maria, Martha, Lazarus insung hi aumdan khat chu a insung mi bang uva agel jing u hi ahi. Mariam le Martha hin Pakai Jesu ahetsah masat pen chu, en jong igenthei na insung mi kihetsah masat pen ji chu. Ei jong hin idammo ahile kasopi ho chu kihetsah masat pen chu. Ahile amaho dinga jong hi akinaipi pen chu Jesu Christa ahi. Golpha pen a nanei chu Jesu hinam? Hia chu tunia hi chu igel diu kangaito in ahi. Hichun laiya hi vet na ahile, Pakai ageldoh masat pen hi eiho dinga jong thil kijil thei ding thil lentah aume ti hi, nagenthei nikho, nahahsat nikho, nakipa nikhon Pakai geldoh masapen in ti hi isei nom u chu ahi. Ahile chujouva hin Pakai in hiche thu ahet phat na chun, hiche nat hi thina ding khopset ahipoi, hichea chu Pathen Chapa choi-atna aumna ding, Pathen loupina ding joh ahi, ati chu. Igenthei nau Pakai koma ilut teng ule Pakai in igenthei nau chu lhahlopna a eikoipeh lou diu ahi. Aloupi phonjalna dinga eikoipeh diu hi ahi. Tihin kasei jin ahi. Nangin hithei talou dinga file close nabol chu Pakai in athah a naphohdoh peh kit ding ahi. Ahithei talou dinga nakoi chu Pathen in athah beh a aphohdoh kit ding hi ahi. Na dream, na success jou lou khangthah ho, kei hen lang hile, na thiltup nalolhinsah jou lou chu Pathen in avel a aphohdoh thei kit ahi. Ahi. Kei hinkho a jong tamtah um ahi. Hia chu tunia hi, hichea hi, ivet diuvin kasei nom in ahi. Nahinkho a thilse natoh ham, dammona natoh ham, hiche ho chu namanthahna ding hilou. Ahilou a le nathi mangna ding hilou. Business na ham nabol tai, khatvei namang maithei ahi. Ijeh inem itile chu chungchang a chun phatah in hung hausa tale chun Pathen nahaimil ding jeh a namanthah hi maithei. Ahilou le service nahol le, khatvei na dinga chun nalolhing jou poi. Nalolhin jou lou nachop jeh ipi ham, Pathen toh nalolhin khom ding adei jeh chu. Ahilou le mi natahsan tah khat in nalhem lhai. Nalep lha chu ipi ham, natahsan tah khat chun hatah in panpi jou lou chun Pathen nahaimil ding jeh hi maithei ahi. Pathen haimilna leu dinga chu Pathen in nang chu naphal lou hi ahi. Chujeh a chu natahsan khat in, tah khat in nalep lha ahi. Kei jong eilhem lha tamtah aume. Ahilou le kaginchat tahtah jong chu kaminset dinga natong aume. Thusei jong aume. Ahile hiche ho jouse chu kei dinga Pathen in apha lama eiheidoh peh hi ahi. ti hi kahinkho in tamtah vei kamudoh in ahi. Hijeh chun navangsetna chu nalhahlhopna dingin ngaito hih in lang, ahiloule thabeina in mang hih in. Navangsetna chu Pakai loupi kiphonjalna ding, Pathen in aloupi joh a nadonbutna ding ahi ti ahi, nakilah ding ahi ti chu iga seidoh nom ahi. Ahile hiche thu ahet jou hin, chua kidang tah khat, kit khat chu ahile, Jesu hi aumna mun a ni ni ana chong nalai ati chu. Khatvei kon le Pakai avaigei tengle ilung alha jin ahi. Ilung ana jin ahi. Pakai, sotna hiche a dinga hi katao hitalou ham? Kum hiti chanpi nangma angsunga lhilunga kitao ta a, iti le tuchan a neidonbut lou ham? Inam mite diuva jong itao, itao, itao jeng u, taona mol jong mun tamtah ihon doh uva. Mitlhi longa kei jong hinam mite dinga Pathen loupina seileng mitlhi longa tao, hatao loiya kakigel ahi. Ahinla tuni chana Pathen in eidonbut nau tahbeh umlou hi ahi. Ahinla kangaito in tua hi kangaito le, neocha khat ina thum u chu Pathen in lentah eipeh got u ham tin kangaito kom aum in ahi. Atile chu tua itaonau point hop tabang hi ina phahpoh khah lou piu chu. Ahinla genthei lengvai nasatah in hin thoh uva, in mun in lou u, town dung city dunga dehsahna, hitia chu state khat Manipur state chunga, imi isau, inam miteu jong, nam lamkai, hou lamkai jong kidim talou. Ahilouva, ahile hitabanga chu, rona hi athi, mi khat jong chu asopi, a insung mi, mi ni jen chu rona lum jeng a chu. Chuti ahile tabanga chu thi le man kitoh ta, ihou in ho jong eikihal lhah vangpeh ta. Hiche phat na hi ilung u hi nasatah a ihung na ta chu. Pathen angsunga ikiphin tau chu. Hia Pathen in itaonau eina khongai u chu. One, ithum dan u adihlou jeh hi maithei. Anina a chu, alen jo chu eipeh got hi maithei ahin. Pathen avaigei hi, eiho thum sanga loupi jo ithum uva. Ipa koma chu, He pa, cheng 10 neipe te iti a. Ipa chu ni ni ham khongai jing a, 100 eipeh tabang. Manggolal aneo lai hin kichepna khat, cha deichat pen khat aumin. Ama hin atup dan chu 50 man ho vel hi atup dan ahin. Beyblade ati na, hin alou ham Beyblade. Tia kangchung tabanga kilam koi ahin. Ahile, khatvei chu ken chopeh tei ding, lekha sim jong chu agut jeh a chu. Lekha lama chu, hatah a ucha lona, ana kiha bol in lili na hin. Ahile cha man jong kapui a ahile, chopeh ding tia aman avet chu achum ahi. 50 man ho ahin. Ahile kei chun ahile lekha sim agun chu jeh a exam na ho a jong chu kum khat dede cha ni lhon ahi. Iti di ha best boy ahin mu lhon hi chu, class lhon a chu. Kakipah val jeh a chu kei jong chun. Kavet chu ahile 500 man kavet. Chulai a ding a chu 500 man chu tam tho ahi. Ahile cha man chun, "Tata nati ha, ti hi nge tata kati ahi." Aman adoi chu 50 man ahin ken kachopeh chu 500 man ahi. Hitabanga chu Pathen in khatvei kom le, ithum pehna eipeh lou maithei ahi. Amavang eipeh lou ding ahi tina hi, hilou pi chu. Alen jo chu eipeh got, chu chu ihin seichet diu ahi abana hi. Hia chu ivet na ahile Pakai ni ni hung ni chung e. Pakai hung in. Ahile ama agalhung tan agachena chun ama hi Lazar hi ana thi tan ahi. Ana thi in ana kivui tan ahi. Chuphat chun Martha in Pakai chu aga kimupi dingin in a kon in apot in akimupi tan. Pakai nang um hile chun kasopipa thi lou ding a. Atahsan dan dan chu. Pakai nang um hile chun kasopipa thi lou ding a. Tuni hi mihem in eiumpi uva ahile thina um ding. Pathen in eiumpi u le thi gamna umlou ding ahi. Inam miteu jong Pathen in eiumpi u le, O Pakai, nangin neina umpi u hileu chun chan katoh lou diu ahi. Tun Pakai ahung vailhung tai. Lai Bible chang kakigot jing lai jing a nang keima family jing hilou, nam pumpi dinmun lunggel in kalhamong in ahi. Pakai nang um hile chun chan gei genthei kathoh hi kathoh lou diu ahi. Chua nasatah le sen khat kakijil doh khat chu ipi ham tia ahile, adammo pehna chu agahetsah u ahin, amavang aumna mun ahi chulai chun Ama hi Pakai hin ni ni ana chong be nalai e. Akikah hi chana kenga che ding ngai hin gamla ham kei ha ta het poi. Ahile Jesu ahung a chun ana kivuina ni li lang a len ana hitai. Ahinla kipah tah in ana lamto uvin, mitlhi pumin ana lamto uvin. Pakai amu mu chun, akeng khopang bula, adil chun amo kum na kap ta. Mi loi khat hin insung mite umlou kah a, insung mi loi khat ati le, aumlou penpen chu kum 10 jouva hung jongle kikap ahi chu. Ajeh chu athah a kigeldoh ahi chu. Thabang a chun ama hin a insung mi hung lhung mong mong, a upa u hung lhung bangin angaitun. Jesu hung lhun chu a upa u hung lhung bangin angaitun, akap tai. Martha. Ahile Jesun, tu jingin jong ima jouse ahithei soh kei e, atahsan dingin ima jouse ahithei soh kei e, ati nai. Hia chu tu jinga jong avaigei tai tilouvin, atahsan dingin ima jouse ahithei soh kei e. Khatvei kom le kahoulim tengle nam lamkai ho tilkhouna a, tumasang dunga jong chun, ipu V Changsan dam lai jong chun, Lion KNA, Kuki National Assembly Advisor in phat chomkhat eina pouvin. Midang ahoulim tengle kineplelna lam jeng asei jia, nang nahoulim tengle kitilkhou um ji chu. Pastor pa, mi tamtah hi prophet of doom ahiuvin, nang vang prophet of hope nahi nalai. Eitin eitilkhou nen aman ana sei jin. Tuni chan gei jong prophet of doom kahi nom poi. Ajeh chu ipi ham atile Pakai Jesu Christa inei uve. Hatchungnung Pathen inei uve. Pathen dingin avaigei talou aumpoi. Mihem dingin vang ahithei lou aume, Pathen dingin ahithei lou aumpoi. Tuni a jong eiho nam agenda jong hi hung hingdoh kit ding ahin, hung thoudoh kit ding ahi ti hi tuni a hi seidoh nom u hi ahi. Ahile chua hin Jesu Christa hin, Martha kimupin Jesu jong akap tai. Martha in akimupi jou chun, Mariam ahung kit in abang bangin aseiyin. A ucha lhon a chu, asopi alen pen mu banga angah lhon phat na, Jesu Christa jong akap tan ahi. Pakai Jesu Christa kasah thei mihem ihiu angai nai. Hichu chu ipi ham itile, Pakai chu angailut behseh nauva, Pakai chu akineppi behseh jeh uva chu, insung khat banga um uva Jesu Christan jong asopi teni chu akapi ahi ti thei lou dinga um ahi. Tunia hi Jesu Christa in nakapi thei lou dinga ama chu nalhang ahi na. Khatvei kom le Pakai in eilhilunpi jin kalung among jin ahi. Pathen chu loupina chang hen lang. Olmo hih in, koiman dinpi hih jongle chun ken kadinpi e. Koiman panpi hih jongle chun ken kapanpi e. Nanam u chu koiman dinhu hih jongle ken kadinhu e. Nakineppi mihem ho jouse chu nangho against a pang jongle ken vang kadinpi e, kakapi e, kalhilunpi e. Tunia hi inam miteu jong hi Pakai Jesu Christan Mari le Martha akah a ama jengin jong Pathen hatchungnung ahi vanga chu akhoto behseh jenga amit lhilunpi banga hi inam miteu jong hi eilhilunpi thei diu hela hi Pakai lhangaina inei u angai ti hi tuni lha phat na hi iseidoh nom u hi ahi. Ahile Pakai chu ahung vaigei e, ama vang aphat tah ama program a hung ahi ti hi ingaito diuvin kanom in ahi. Mihem in i program hi khatvei kom le Pakai program toh kitoh pon ahi. Tuna ithil thum chu nilhah le mu dingin akigong e. Ahilouleh tukum mama a mu dingin akigong e. Ama vang hin chu ho jouse chu apehna kimu lou ahi. Nu le pa te ho thase hih uvin, nachate dinga nathum chu nathi jou nunga kilang ding loi jong aume. Tulai dunga i mobile choi ho, tua ken kachoi ho jong hi kanu le kapa chun mu phalou hel chu. Tulai dunga i chate hon computer ho aman ho, thil kidang tahtah ho aman ho. Position sang tahtah Pathen in eidot sangpeh te ho hi, anu apan amu pha talou pi chu. Kei vang adihtah sei dingin mipa khat kahina hin, kathi jou nunga, kachate chunga kilang ding tamtah hi um jongle khoh kasapoi. Ken kamin a kamu khelkhel angaipoi. Minu mipa te dehdeh chun, ithi jou nung le ichate hung khangtou hen lang, hung thahat hen lang Pathen jong hin ha gin dehset leu. Ithi thi in ichate hi mah thah jeng le kiti nai sai lou hi ahi. Hiti hin kasei jin kachate hi lolhing bu hen lang, sap le leng khat to hen lang a, office a khat te, "May I come in, sir?" kati thei din um le kate kati ji chu. Kei chate jeng hilou ka student ho jong hi, "I wish you will become my teacher," kati ji chu. Tun jong Pathen loupina in sei leng, ka lampu Doungel tua, Christa houbung a pastor pa ho, ka student a ana pang ahin, ahile ama doctorate hita, ken BD bou kachai ahin. Ahile thepna lama dinga chu ama hi ka sir tabang dinmun a hung dingdoh thei hita chu. Kei kakipah ahi. Mi sumselna nei ho vang chu nom ponte. Mi lam, mi bang khat ahile thusei a them a them ahi vang a thusei them dang kipapi lou hilou ma chu. Lekha them tah ahi vang lekha them dang kipapi lou hilou ma chu. Kei vang kachuti poi. Ajeh chu thepna chu man bei a hop ja ding ahi. I student ho ei sanga athep chu iti kipa um ahitam. Nacha nang sanga genthei le nati a? Kei vang kati poi. Nacha chu nang sanga mol le nati am kati poi. Kei sanga them le kati. Tahsa a kacha jeng kati poi. Lhagao a kachate ken nangho jeng jong houbung mite hin. Muntina Christian ho kanam mite chu. Khangthah ho chu kei sangin hung ching jo hen lang. Apu apa sangin jong thil le lam go hung lamdoh hen lang. Gam le go jong hin lamdoh leu ti hi kakinepna ahi. Hiche a isei nom pen chu ipi ham iti ahile, khatvei kom le vaigei jep ta jongle, Pathen na ikinepnau ilhaso lou diu ahi ti hi. Na insunga nataona jong, nakinep lel lou ding ahi ti hi iga seidoh nom ahi. Pakaiyin ahungin Lazar chu athisa akaithou tan ahi. Song chu tangdoh uvin, tin ahi. Chea jong kijil ding khat aumin ahi. Pakaiyin ima jouse abol thei. Amavang Pakaiyin thil kidang abol ding tengle mihem ho amanchah ji ahi. Pathen loupina khatvei khut gabeng te, hiche point hi kadei a, kadei. Pathen in, Pakai Jesun athisa Lazar akaithou dinga chu human cooperation itile hoimo a, mihemte panna ding amun aumsah chu. Song chu tangdoh uvin ati chu, hiche kakipana tah khat hi chu. Pathen in thil kidang abolna dinga hi song tahdoh ngai. Inam diuva Pathen in thil abolna dinga song itahdoh ngai ahi. Song tahdoh chu ipi ham a, hoilai ham khat a duty a khov le veng ngah loi chu song tangdoh ahi. Chuteng le nei le lam tua a, genthei chaga ho vahna dinga, ahilouva ahile relief camp a neh le chah dinga thil ito ho chu song tahdohna ahi. Athu le ala a pang ho chong chu song tangdoh ahi. Song itahdoh tengle Pakaiyin athisa chu hin kaithou tante. Pathen chu loupina chang hen lang. Hijeh chun tuni nikho a hi eihon ibol thei chu, ibol thei chu ibol tengle ibol thei lou Pathen in eibolpeh diu ahi. Ibol thei chu song tahdoh ahin, hinna peh chu ibol thei lou ahin, Pathen in apeh ding ahi. Tunia jong inam diuva, igentheinauva ibol thei chu, taona hi ibol thei u ahi. Chuteng le nei le lam a ikithopi uva isum ito chu hi ahi. Chuteng le thu le la a ipan u chu hi ahi. Lhamonna thu isei u chu ahi. Nikhat na khatvei beh hi, nam mite dinga ken jong video khat beh kasem a, lhamonna thu ham, tilkhouna thu ham kasem lou le kalung a-oi thei pon ahi. Tuni jing jong hi Pathen ni ahi vanga video khat kasem nalai jingkah a chu. Ipi jeh ham tia ahile ken kagel chu kabol thei sun bol ing kate. Amun a la kaum thei pon. Kanam mite agenthei tai. Ala lengvai tai. Tilkhouna angaicha uve. Kinepna angaicha uve. Hiche jeh a chu eihon jong amaho dinga taona nei thei in taona nei uva, mi tilkhou thei in mi tilkhou diu ahi ti hi iga seidoh nom hin lang. Pakaiyin tuni hin athah beh in eiho jong eikihoupi kit nom uvin ahi. Nahinkho a vangsetna a nagel, hamsetna a nagel chu kei kom hin lhun in. Keiman ahitheilou thil a nagel chu ahithei e ti kavetsah a, ahitheina a katohdohpi ding ahi. Athisa kaithou thei Pakai hatchungnung Jesu Christa inei uve. Eiho dinga ahithei talou nam dinmun, nam kiledoh kitna dinga thil hithei talou va eihon igel u. Ikho jong tamtah kihalvam ta. Nunau chapang jong melse ta. Alo kibol kit tan a. Lamlen a ei kipai ta. Vuilou tamtah um ta. Tuni chan a, aji acha long chunga lhilonna phat na nei thei lou a. Jam le a um. Tuni jinga jong hi, in le lou ei kihalpi uva, mi ei kithapi uva. Anu le apa sa kikhen. Ahingsan a kihal uva. Mun tina sopi u le nao tamtah um ahitai. Tuni hin Martha le Mariam in, na ngailut chu adammo tai tia Pakai ahetsah bang u hin. Pakai nangin na goulo dinga na namlhen mite chu ichan gei dinmun a um tai. Hijeh chun nangma hung thangtom in lang. Ka ding uvin neihin seipeh tauvin. Ka nam u hung kiledoh sah kit tauvin. Ka vangsetnau hi hamphatna in nei heidoh peh tauvin tia taona hi. Houin seng hilou, insung tina jong hi iman uva. Na kholchehnau jong chapang hon jong na school kainau muna jong na tao diu hi ahi. Tunin amaho long chu imit uva imu lou jeh uva hi anat dan ihet lou maithei u hi ahi. Ahinla na lungthim mit in gah ve in lang. I lungthim mit u hin gah ve u hite. Hiche chu na golnu ahi. Akithat chu na golnu ahi. Na golpa ahi. Na sopi ahi. Tin ngaito in. Koi chu hita jongle. I natnau kidang tah ahitai. Mihem in eijen dam hoi ahi tapoi. Hinla kipa um tah khat chu. Pakai avaigei, greater miracle dinga avaigei e. Adammo laitah a Mariam le Martha in na ngailut ka sopipau Lazarus adammo e. Tia agahetsah u chun, hung pai jing hen lang adammo pet hung to le, aman adamsah ding ahi. Damna Pakai ahi jeh chun. Thil kidang chu ipi ham adamlou damsah, thil kidang bou hi ding ahi. Ni ni ahung thampa in hile, ahung vaigei in, Lazarus ana thi tan, ana kivui tai. Ahung lhung in, thil kidang chu abol thotho e. Athi akaithou tan e. Pathen chu chai na num hen lang. Damlou boldam thil kidang ding hilai chu, athi kaithou thil kidang asohdoh tan e. Tunin jong inam u hi, igentheinau asot tai. Ikigotchepnau asot tai. Mun tina, ivahche uvin. Chenmun det neilou tobang in ium uvin. Mihon gamchom mi tin po eisei uvin. Ahilou louvin imin u eibol uvin. Hitobang a chun suhminset te eigo uve. Koima eipanpi diu aumpoi. Eipanpi nom u aumpoi. Ikinepna ho jong kinepna thei ahipoi. Ikineppi ho lamkai ho jong lungdong lungkham a, lhaile a vale gam ahitauve. Ikineppi u nam lamkai ho jong, chuteng le sap le ngai nei ho jong, amaho insung mi le amaho hinkho kihuhhingna dinga lhai thei bep hinkho imang tauve. Koin eikithopi diu hitam? Hiche dinmun a hin Pakai hatchungnung chu inei uve. Athisa kaithou thei Jesu Christa chun tuni a hi nang mimal gentheina a jong napanpi ding, nangin ahitheilou thil a nagel chu nasemdohpi ding, na insung gentheina jong nasemdohpi ding, na nam gentheina jong nasemdohpi ding ahi. Tunin hijeh chun hatchungnung Pakai Pathen inei u hi, det tun tu det tun Jesu Christa ama bou hi bel tau hite, Pakai alona jeh kakihe tapouve. Nang hung in lang, athisa tobang Lazar dinmun kanam u hi, nangin neihin kaithoupi tauvin, tia Pakai koma taona hatah a iman u le, Pakai in ahithei talou chu eisemdoh kit diu ahi. Hiche tuni lah pana thu kisei hi ipi ham? Kalungthim tah Pakai in eihetsah chu, lungkham hih uvin, lungdong hih uvin, keima kaum nai. Nangin ahithei talou a nagel chu, keima dingin imacha ahipoi. A-ihmu ahibouve, athi ahipoi. Lazar chu kei dinga a-ihmu hin kakaithou ahibouve. Nanam dinmun u jong hi a-ihmu ahibouve. Kakaithoupi kit ding nahiuve, kasemthah kit ding nahiuve. Kuki nam mite, Kuki Zo nam mite hi keiman a imut nauva kona chu kakaithou kit ding ahin, kathasem kit ding ahi ti hi tujan phat na jong hi Pathen in eitilkhou nauva tujan a hi hiche thu hi eihetsah u ahi ti hi avel a kahin seinom kit hi ahi. Achainan Pakai Pathen in hiche thu mangcha a vangsetna, hamsetna thilsoh nachunga um ho chu Pathen loupina dinga um ahi ti thu a houlimna inei u. Ngai ho jouse dingin athuneipan ichan chung cheh uva dingin phatthei eiboh peh tauhen.